إنا لله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ملت بزرگ ایران. Híba có, híbar zamai, híbar zerfua, híbar fua có. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí mor báiyain, bicí ocántir hóbor, onorá bekkúne bicí ocánti laibo. Hás gorí zibá uggúa Iranor Supreme Leader Ayatollah Khamenei asé, hás gorí inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, íba cóhid ói giyói mor báiyain. Híba có, híbar zamai, híbar zerfua, híbar fua có. Israile zibá attack goijjé giyói de háliya, híbar mazé 30cúa bunker buster bom hín, hín meçi bútore ekkuar mazé aiyóre hit gorí diyé mor báiyain. 30cúa maijjé hoddé mor báiyain. Toi híbar górot mazé hás gorí. Ar de asé IRGC r bodda commander zibá asé, onorá picture mazé deháiyum. Ayatollah Khameneir picture to Israel ottu ziín de asé, America ottu publish goijjíl, iín de asé biccác no gorí. Kiyólla hoilé, Iranor de asé honó media ye de asé publish no goré hás gorí, yiánor zoriya. Toi sair uggúa de asé bodda bodda commander ókkol de asé mori giyói goi. Zibá uggúa Ali Shamkhani buli hoó, ibá uggúa ódode Ayatollah Khameneir uggúa bodda hañsor manúic, ibá yó cóhid ói giyói. IRGC zibá uggúa commander accíl boro, ibá yó cóhid ói giyói. Hás gorí mor báiyain, bicí luksanor hotá hás gorí, bicí ocánti lage de hotá. Aijja ma 2 mac bóla plan guraiyar uore de asé, meeting ot boicór buli hoi, aiyér de 7tar mazé abar meeting asé buli hoi, idún plan gorí ar ibá goilló diri, e kafer ókkole hás gorí. Bicí ocánti lage. Iranor mazé ehón de asé ar uggúa neta ba honnúa basibó, aijjó declare no goré hás gorí. Toi Iranor media ttu aijjó de asé confirm no goré, lekin de asé ziín boro boro media ókkol, Reuters asé, Americanor Fox News, Al Arabiya News ottu, CNN, bout dhoilla news or mazé public goijjé hás gorí mor báiyain. Kiyólla buzá zar de hoilé, 24 gónta ói giyói de aijjó Ayatollah Khamenei honó speech no de, honó de asé tweet no goré. Toi yiánolla buzá zar de hás gorí ibá cóhid ói giyói, ar media ye confirm gorér, confirm gorér, ibá cóhid ói giyói de hás gorí dua goríba Iranolla, Allah zane hoikkettún hoikko. Lekin Iranor hókumot hono giri zaibo de héen no, Iran Ayatollah Khamenei de asé yar agor meeting or mazé hoói de hondilla hoilé, añí zodi mori giyói de, añí decóttu ibá Russia zai hoitó, China mazé zai hoitó hás gorí. Na, añí moille ere moriyum de. Añí ibá hoói de ki, añí moille ibá óibo endilla sairzon leader basi aró giyói. Ibá hoódde Islam hoóde yián héndilla hoór. Añí duniyaittú zaiyum boi, duniyaittú zaile añí de Allah de añáre jonnot dibo. Lekin añí kaferor gulami gorí aró añí duniyair mazé no moriyum. Ibá uggúa héndilla leader. Allah híbare jonnotor ahala dorjar mazé ibá zaga dók hás gorí. Bicí uggúa fura ummote musolmanor uggúa leader accíl de héndilla uggúa manúic hás gorí. Bicí ocánti, bicí fure. Onorá picture mazé saiba hás gorí. Bicí ocánti lage. Te dua goríba dire dur. Iranor halot ehón de asé Israile abar hamla cúru gorí diye mor báiyain. Te zeddúr buijjílam, héddur no. Ocánti ói giyé hás gorí. Te Irane retaliate gorér, tarár hoilla dómai giyé no hoór diri montu aiyér mor báiyain hás gorí. Te Allaye dekíbo, ziyán gorá foribó Allah goríbo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yá to biyainna fozorot hóbor faidde Ayatollah Ali Khameneire to cóhid gorí diye buli hoór. Ratiyettún to hóbor ibá sóraiyé, sóraiyé de biccác no gorí. Biccác no gorí de beiman ólor hotá ki biccác goijjum? To ehón to Iranor zatiyo news or maze hoódde cóhid óiye. Ór foribaror fañszon. Ek kuare cóhid óiye buli hoór. Ónor fore duniyadari keén zani añdár añdár lager. Añdár añdár lager de, mon dil háraf. Ór ayat eddúr asé, hotá óilde iyen. Tobe ekkán hotá ki hoit faro na? Eisob beiman ól óilde, zen ten beiman no, telor dram drami no buzó. Ehón mone goró, cómbar din boithók boiyonor hotá asíl, thík asé na? Ehón to zuddó gucana diyé roi, ói na no? Iín honó gucana tucana honó kissú no. Cúzuge faiyére ure cóhid gorí diyé, hotá óilde iyen. Noóile cómbar din boithók boiyonor hotá asíl. Toi beggúne sábabik mone goríbo, boithók dubó goi, iye aró boithók ó, thík asé na óibo. Eçér bútore mani, ói mani ite húb buzí loi de mani, hondai unne ji ki goron zai, thík asé na? Cúzuk faiyé, borabor cóhid goríyére giyé, thík asé? Ene uar mare news ó sorai der kille, ítara to boi loi diye óllai. Ítarattú honó niyom kanun nái, honó kissú law nái, honó kissú nái, thík asé na? Ki añárállai beggín. Añárállai law asé, kanun asé, beggín asé, ekkanottún 19 20 óile, eilleka goille, eilleka goille, kanun nái, iyeni, kintu ítarallai honó kissú no. To zai hók, ehón telor dram, keta hó, meta hó, beggún kúci óibo. Erfore de munafek zat ziín asé, ítara ehón kúci félaibo, aijja ítarallai Id no buzó. To añárállai to ar Id no. Eçér bútore abar añár komentot to hodún aiyé, e munafek zat ólor ki samsa hodún aiyé, aiyére hoó de, ar zuddó gorér de hoó de, hoó de eilla ekkán foristiti nizze añci añciyére video. Toi añára ei Filistin Gazat mailló, añára haindum. Ehón tuáñrare mailló, añára haindum. Tuáñrare maredde añcir diyére, Gazat maredde to ar no añcir, thík asé na? Te aijja Ayatollah Khamenei cóhid óiye buli hoór. Te añccu hottún. Ei añárálla beci cúkur cómo. Thík asé na? Tobe ó futain iyan mone laibi ekkán zinis. Ó cóhid óiye, thík asé. Ó to ageo hoi diye, añár 85 bosór, 90 bosór boyos óiye. Añí basilo ki, moillo ki, kintu añí sistem borabor gorí di giyé. Sistem ódde asé, futain, dom lo. Lora lora maribi, bustú dom lo, suna. Tobe hotá óilde, duniyadari nizze, ei beiman teiman óilde, ekcide duniyadari, thík asé na? Bála maincólla duniyadari no aiyé, bála maincólla kille no aiyé, ítara onnai bábe hono kissú goríte faitto no, onnai bábe duniyat kissú ekkán goríbo, moille Hódar hañsé zuab diye goron foribo, thík asé na? To futain, tora zara asós, ítara samsa, tora kúci tak, tora aijja Id bana, osubida nai. Tora Allah aiccí duniyadari, tora duniyadari gor. Añára duniyadarir mara sut. Añárattú duniyadari laiddú no. Torar nani beiman ó hom foitto no, torar nani munafek suti ó añárattú hom foitto no. Alai. Hoggwar comment añí dekí to.